Bonjour à tous, c'est Rudy et surtout vous là, derrière l'écran. Je partage avec vous aujourd'hui une technique que j'utilise et qui va vous permettre lors d'un rendu Blender d'éliminer totalement le bruit au-delà de la profondeur de champ. Un des problèmes avec Blender, c'est que dès qu'on demande à utiliser de la profondeur de champ, au-delà de celle-ci, les zones floues sont surchargées de bruit. Elles sont bruitées alors que les parties où la mise au point est faite est parfaitement nette. On se retrouve donc à exploser le nombre d'échantillons, tout ça pourquoi? Pour affiner des zones floues. C'est un petit peu stupide, vous en conviendrez. Nous allons donc complètement débruiter notre image et pour faire ce tour de passe-passe, deux parties dans ce tuto, tout d'abord sur Blender et ensuite on passera sur Photoshop. Allez, c'est parti! Nous voici donc dans Blender. On commence par aller voir l'onglet scène et on vérifie que la case Z est bien cochée au niveau de la passe. Bon, par défaut, normalement, elle l'est, mais vérifions, on ne sait jamais. La passe Z, c'est simplement une image en noir et blanc qui va rendre compte de la profondeur de la scène. Les parties noires seront les parties les plus proches et les parties blanches les plus éloignées de la caméra. Dans l'onglet Render, je règle ici mon sample à 500 avant de lancer le rendu. Le rendu est terminé, donc maintenant on vérifie bien que l'image est reliée au composite. Ça nous affiche donc ici notre rendu final, et je vais tout simplement commencer par le sauvegarder. Je vais l'enregistrer en PNG, en 16 bits, je vais l'appeler RAW, c'est pas très original mais au moins c'est clair, et je sauvegarde l'image. Ok. Ensuite, je vais aller chercher la node Normalize, que je vais connecter à la sortie Z du rendu, ce qui va me donner cette image en noir et blanc. Je sauvegarde également cette image que je vais appeler Z. Elle aussi, elle sera en PNG et en 16 bits. Hop, on est bon, enregistré. On a fini pour Blender. Nous voici sur Photoshop. Première chose à faire, nous allons importer notre passe Z, que je vais mettre au-dessus. Je sélectionne mon calque d'arrière-plan pour le dupliquer. En fait, je vais utiliser le raccourci clavier CTRL-J. Et je vais y ajouter un masque de fusion. Je reviens sur mon calque Z, je vais le sélectionner, CTRL-A, le copier, CTRL-C, et ensuite je vais aller dans le masque de fusion que je viens de créer. Je reste appuyé sur la touche Alt, et je clique dessus. Et là, CTRL-V, pour coller ma passe dans le masque de fusion. Et maintenant, je vais aller modifier sur le masque de fusion les niveaux. Donc ici, je vais jouer sur la jauge, et l'objectif pour moi, c'est de faire coïncider la transition du noir au blanc avec la variation de netteté. Donc une fois que je suis bien placé, donc là ça m'a l'air pas mal, on s'en rend compte, on peut cliquer sur OK. Je reviens maintenant sur mon image, je clique simplement dessus, je vais dans Filtre, Atténuation, et on va chercher l'outil magique, Flou de l'objectif. Ici, je fais bien attention de choisir la source en masque de fusion, puisque c'est précisément ce que je viens de créer juste avant. Et maintenant, le seul paramètre que j'ai à toucher ici, c'est le rayon. Je vais simplement le faire grandir de plus en plus jusqu'à ce que mon bruit disparaisse totalement. Il s'agit finalement de la taille du flou que l'on va utiliser. Ici, dans mon cas ici, c'est 6. Une fois que je suis satisfait du débruitage, j'ai plus qu'à faire OK. Et là, mon image est complètement débruitée. Nous voici une dernière fois sous Blender pour s'intéresser aux mauvaises idées. Commençons par la note blur, qu'on pourrait tenter d'utiliser puisqu'elle permet elle aussi de faire du flou de taille variable. Je la relie à l'image, je la relie à la passe Z via la note Normalize,
et j'observe un petit peu ce que ça me donne. Alors en premier abord, on pourrait se dire que c'est pas trop mal, que ça marche même plutôt bien. Sauf que regardons d'un petit peu plus près ce qui se passe sur les bords. On voit là sur le bord de mon objet qu'il est flouté, il est complètement flouté. On voit bien là, petit problème sur les bords. Bon, bah c'est raté pour la note dure, hein. Ça c'est cuit. Donc maintenant, intéressons-nous à une autre solution qui pourrait être envisagée, la note défocus, qui est au départ prévue pour faire de la profondeur de champ en post-traitement. Voyons voir ce que celle-ci nous propose. Alors là, j'ai envie de dire, c'est même pire, puisqu'on se rend compte que sur les bords, on a un grain très dur qui apparaît. Un vrai artefact en bordure d'image. Alors, on peut regarder même ailleurs, hein, sur l'image, hein, c'est le même problème. Hein. Là-haut, c'est vraiment pas joli. Finalement, aucune des deux solutions n'est envisageable, puisque les deux présentent des problèmes d'effet de bord. Voilà pour ce tuto, j'espère tout d'abord qu'il va vous être utile. Si vous pensez qu'il peut l'être à d'autres, n'hésitez pas à partager pour diffuser l'information. Si vous-même, vous avez développé des techniques qui permettent également de corriger ce genre de problème, n'hésitez pas à nous en faire part dans les commentaires et à le partager avec le plus grand nombre. Quant à moi, je vous laisse, à la prochaine et d'ici là, n'oubliez pas, comme disait Virgile, on se lasse de tout, sauf d'apprendre. Bye bye.